Nadie. Buenas, ¿cómo va? ¿Todo bien? Estoy a punto de partir para pescar a la isla. Acá estoy preparando todas las cosas. Los riles, las cañas, todo eso. Y antes de eso, voy a darles de comer un poquitillo. ¿Cómo? Se vuelven locos, ¿no? Y vos, chanchita, ya sé que me odias, pero bueno. Sos mía, ¿qué le vamos a hacer? Ya se hizo re amiga del San Pedrito. A la noche pelean nada más. Son pareja. Miren qué hermoso, ¿no? Y estos son los últimos que atrapé. Todos camarones fantasma. Están buenísimos. Están todos juntitos. Vamos. Me pregunto si saldrá algo en esa lagunita. Conste que tengo bolsos colgados. No les voy a mentir, fue en el segundo tiro. Qué linda funda, loco. Eso es algo que siempre hago en mi otro canal, Cristian Maliani Vlogs. El que quiera entrar, bueno, hace clic en la etiqueta que pongo acá arriba o espera que termine el video y ahí aparecen los links. Bueno, por fin ya llegamos. Estoy esperando acá que me crucen la isla. Miren cómo creció el río. Arriba de esos dos pontones es donde saqué la tarucha y el patí en uno de los videos pasados. Miren lo que sacó acá. Un par de sardinas también. Acá me dijeron que estaban cazando la uchita. Acá hay una, acá hay. Allá hay otro chiquitito. Se le ve la cola, ¿no? Bueno, como siempre voy a hacer unos tiritos acá, arriba del muelle, que es donde más pique hay. Después me voy a dar una vuelta por ahí, a ver qué onda. Qué hermoso que es este lugar. Miren lo que me encontré acá tirado. Y ahí abajo hay más. Hay mojarras, de todo. Así que voy a probar con esto y mientras me voy a poner a mojarrear. Hace un rato largo que estoy tirando con la boya, no pasa nada. Con la línea de fondo tampoco.
Ahí estoy dejando correr la olla para un remanso que hay allá, por ahí más o menos. Si no pasa nada acá, vamos a ir a aquella punta, allá, donde se arma un remanso bien grande. Ahí hice los últimos tiros de esta parte. Justo estaba sacando y me empezó a picar esa línea. Miren. Al final estaba haciendo el último tiro de este lugar y me empezó a picar la línea, la caña, la mojarrera, todo a la vez. Como que empezó el pique. Me escapó. Ah, ¿se acuerdan? Acá cociné el patí. El patí ese grosso. Este es el lugar del patí. Bueno, vamos a hacerlo. Le iba a prender fuego, pero no. Qué hermoso tronco para el acuario. Hermoso. Siempre algo se encuentra. Ahora en un ratito les voy a hacer una pequeña trampa, pero el fuego lo voy a hacer igual. Está pegando el frío. Uf, ahora hace un calor. Para lo único que prender el fuego es para esto. Amigos, hay que ganarse su confianza, pobrecillos. Me encanta el pan caliente. Pero los otros toman uno para vos el de atrás, otro para vos. Bueno, y estos dos para mí. Se hagan los boludos. No saben lo que estoy renegando para pelear este salame. Vino todo pegado. Ahí está. Ahora sí. Parece que me zarpé con el queso.
Ya me olvidaba algo. Qué rico, loco. Hacía una banda que no comía una picada. ¿Quieren que le diga la verdad? Hoy no tenía ni ganas de cocinar. Canta el pan caliente, loco. Este se me quemó un poco, pero no importa. Está rico igual. Parece que está jugando con el pan. Bueno, amigos y amigas, espero que les haya gustado. Hasta la próxima. Miren la cantidad de cardenillas que me rodearon. Impresionante. Están ahí comiendo. Todo porque les tiré el pan quemado. ¿Qué se pensaban? ¿Que me iba a comer un pedazo de pan quemado? No. Se lo tiré a Elias para que lo coman. Uy, se fueron.